Tartu Elamuhalduse Aktsiaseltsis osalemise lõpetamine, ettekandja abilinnapea Kaar Lember. Pean teile teatama, et ei osale päevakorrapunkti arutusel Lemmit Kaplinski, Evert Rööpson ja Mati Tolmov. Palun. Aitäh. Et linnavalitsuse ettepanek siis volikogule on see, et lõpetada Tartu linna osalemine Tartu Elamuhalduse Aktsiaseltsis. Ja et linnavalitsusel siis oleks võimalik võõrandada Tartu Elamu halduse aktsiaseltsi aktsiad vastavalt meie sätestatud korrale. Ja tegemist siis, ma arvan, et siin volikogu saalis kõik teavad, millega on tegemist ja Elamu halduse aktsiaseltsis ei näe enam linnavalitsus nagu väga sügavat sisu, et linnal peaks selline aktsiaselts kuuluma. See on mitu korda käinud ka revisionikomissionis ja ka linnavarakomissionis arutusel, et äkki linnavalitsus võtaks ette ja tegeleks selle müügiga. Me oleme seda tegelikult siin cirka pool aastat ette valmistanud ja täna on siis see otsuse eelnõu laual. Ja nagu ma enne eelarve juures ka korra juba mainisin, et meie nägemus on siis see, et me aasta alguses nii-öelda paneks ta siis avalikult müüki ja määraks sinna alghinna ja loodame, et ettevõtja leiab endale head ja uued omanikud ja jätkab tegevust. Aitäh. Kas on küsimusi? Ma kuulsin vaikselt küsimust saalis, et 100% linna ettevõtaja. Teine küsimus. Aivar Riisalu, teine küsimus. Ja palun. Kas me oleme ikkagi sisemiselt veendunud, et mina ei ole erastamise vastu mitte kunagi olnud, aga mul on selline ebaleus tekib alati, et kui me mingi sellist tegelikult teatud mõttes kaudselt elukondliku teenust osutava ettevõtte nüüd võõrandame, et mis siis linnakodaniku jaoks sellest järsku hullemaks läheb, me ei saa ju enam ei kuidagi viisi kaasa rääkida, mis siis see linnamajandus nüüd erinevatele ühistutel võibolla kellele iganes nagu maksma hakkab, et kas see on ikka hea otsus linnakodaniku jaoks, ma selles väga kindel ei ole. Noh, me täna usume, et ta selles mõttes on hea otsus, et linnavaatest on küsimus selles, et vahepeal on muutunud ka seadusandlus ja tegelikult sellist asutust, nagu elamuhaldus täna on, tänasel päeval linn enam asutada põhimõtteliselt ei saakski, aga kuna ta on ennem olnud, siis otseselt ei ole ka kohustust, aga nii-öelda midagi ette võtta, aga ta on olemuslikult selline cirka 500 000 käibega ettevõtte, mis eelmisel aastal teenis mõned tuhanded kroonid miinust ja ka 2015 aasta seisa mõned tuhandega miinuses. Ja kuna linna endaga ta tegelikult on ainus lepingune suhe, mis täna linnaldaga otseselt on see, et ta võitis just ühe hanke, mis siis hooldab linna toalette ja nende ümbruse ja mõned mõningad territooriumid, siis tegelikult ülejäänud tema portfellis olev on kõik eraturg ehk kuidas? Ei, tema põhiportfell ongi eraturg, tema portfellis on ühistud. Ühisuste valitseja ja ühistute nii-öelda hooldamine, et see on tema põhiteema, et linna osa on seal, ma arvan, et ongi äkki mingi 150 000 suurusärksest 500, nii et nii umbes ongi. Ja see ongi täna, ütleme, riigikontrolli poolt vaatest ka see, et kui eraturu osakaal ületab juba nii-öelda avalikuse linna enda teemasi, siis põhimõtteliselt ei ole linnal nii kui mingit rolli seal sees. Oleg Laurs on esimene küsimus. Aitäh, hea ettekandja, kui ütlesite, et ta tootis nagu miinust, et kuidas siis plaanitakse seal 300 000 müügilt tulu saada, et kui ta selline kahjumlik ettevõtte on? Me oleme sellele ettevõttele tellinud teatavad auditid, eks meil on ka mingi hinnang selle ettevõtte tegevusest olemas ja me usume, et kui seal on võibolla eraettevõtja, kes suudab selle efektiivsemalt tööle panna, siis ta tõenäoliselt on võimalik seda kasumit teenida. Eks selle ettevõtte ainuke väärtus on tegelikult lepingud. Ja neid tal ikkagi arvestu turul teatud hulk on, nii et see on meie hinnang täna, et selline raha on seda võimalik saada, nii et eks selle näitab. Kas on veel küsimusi? Oleg Nigul, palun. Esimene küsimus. Et kas see on nüüd siis samasugune asi, mida siin ajalooliselt on öeldud, et riik on halb omanik, ehkki see antud juhul siis linna on osutunud halvaks omanikuks, et kui paneme sinna paremad omanikud, et siis hakkab järsku plussi tulema? Ma arvan, kui sellele küsimus on niipidi vastata, siis ma arvan, et linn ei ole halb omanik, aga linn on võibolla liiga selles mõttes liiga heatahtlik omanik klientide suhtes. Kolleeg Laurson, teine küsimus. Jah, aitäh, hea ettekandja.
kindlasti on ju siis auditeeritud seda ettevõtet, et mis on leitud peamisteks põhjusteks, et miks linn halb omanik on olnud, et miks ta selliselt miinust on nagu tootnud, et kas ta on olnud siis teenuse neile, kellele teenust osutatakse, liiga hea tahtlik või on see raha kuidagi teistmoodi kaduma läinud, et kas seal on korralikult auditeid tehtud? Meie hinnangul ei ole seal midagi kaduma läinud, auditid on korralikult tehtud, seal on tõenäoline potentsiaal, milles selle firma väärtus kujuneb, ongi see, et seal on pikas perspektiivis võimalik nende lepingutega jätkates tegelikult hinda tõsta ja see on see potentsiaal, aga see on väga pikaajaline protsess, seda ei saa teha niimoodi homsel päeval ja linn ei näe seda, et me peaks nii ütleme siin 10 aastat sellega vaeva nägema, et siis eraturult äkki õnnestub nii-öelda kasumit teinima hakata. See on see sisu, et ega see audit tegelikult, see ettevõtte raamatu pidamine on korras, tal on asjad toimivad, ega tal on teatud väga head plussid. Me oleme tõsiselt arutanud mõtet, et näiteks see ettevõtte võiks võib-olla meie lasteaedadele kuidagi väliskoristusteenused asju pakkuda, aga nii peab minema kõige sellega hankesse, nii et ei näe nii väga pointi seda omada. Nii, tundub, et otsus on põhimõtteliselt tehtud, vormistamise küsimus veel jääb. Küsimusi rohkem ei ole, asi klaar. Mille maha? Aitäh ja paluks siis kaasettekandjana Harri Jalla. Aitäh, hea töö. Lugupeetud volikogu, seal hulgas ka esimes. Linnavara komisjon 11 pooltäälega pooldas eelnõu. Nii, aitäh. Vastuhääli ei olnud ja küsimusi paistab, et vist saalil ka ei ole. Siis on tore. Saal on mundsid kõigil ülespoole. Aitäh. Aitäh. Nüüd sõnavõttusoove laekunud ei ole. Küll, aga on üks repliigisoov või kuidas? Oled ümber mõelnud? Jüri Mölder, soovisid, mõtlesid ümber. Nii. No... Mehed, kui me nüüd ära hääletame, siis on ju istung läbi, tead, räägiks midagi veel. Paneme hääletusele. On ettepanek tulnud hääletusele panna see asi. Pane hääletusele, kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt, palun käega märku anna. Ma näitan, kuidas, Jüri, just. Nii, poolt 24, kas on vastuhääli, ei ole otsus vastu võetud.